So, ano pa it iyo ginbibiling? Ha oras nga may-ada niyo panginahanglanon, parte hin mga taburete, mga lingkuran ha bamboo, ha? Adi la dinhi dapit man, kon sipit, ha? Pati gihapon duyan, ha? Sungo. Ano pa it im? Oh, para gihapon han iyo mga kinahanglanon hin mga tuko, ha? Mga paduros. Alagad paduros. May-ada didi an Coco Lumber, didi dapit ha Buntay. Ay, diversion road man. Oh. Ano pa it iyo ginbibiling? Pakadi na. Sapit la iton hiya, iton tinitiring nga, alagad tinitiring. Tinisiring nga CARD, an Microfinance Oriental Rural Bank. Oh. Tahala. Ayaw na, okay la. Nasikay mo. Thank you. Oh, waray sapayan. Oh, siya nga pasaheros, libre. Basta siya nga pasaheros. Oh. Dalawang kwarto. Oy, duha na nga, duha na nga kwarto. Ah, didi kan misis. May double deck sa taas. Oy. Oh, kan misis. Mantaat niyo sa an tinago. Ay, kuno tan-awan iton paralitan hin mga katanuman. Adi la dapit didi ha may Solano, tabi ako, eh. Adi nga hin Chinese bamboo, ano? Chinese bamboo ito. Amo iton palunayan hiton mga ibingan kuno. Total, anhi naman na la kita, no? Ay, maupay nga aga. Pasyadahon ta na la gihapon ini nga Tanauan 1 District, an Calugcog Elementary School. Ay, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Good morning, good ba it iyo mga morning, ha? Ikaw, good? Goods la. Goods. Oh. Today is April 30. Uy, katapusan nga petsa iton bulan ton Abril. Oh, pambayai ta na yana nga Abril nga binuhatan nga magraot. Diri maupay, ano? Oo, ini kita ito na. Pagbag-o na kita. Pero, ay, good morning ha iyo. Good morning. Pasil. Patron na ha Pasil. Buwas ha Lay-ahan nga nabalod. Maupod ka, boss? Diri kay ano? Kiri man kita man. Di ka pag-upod. Magbre-bring home kita. Ha? Ah, diri ka pag-bring home. Waray ka makatilaw na gin-bring home. Okay, let's go. Ano ba to? Yana nga adlaw, as usual, waray klase. Dara it kapapaso iton panahon. Oo, it private. May-ada man mga aircon, ano? May-ada mga aircon, kuan. Ambot it Assumption, may-ada mga aircon ada. Oo. So, maglilibot-libot la gihapon kita. Uy, pasalamat ako, kakulop. Nakatultol kita, ano? Mao dako gud gamit hit YouTube talaga. Iton mga pagre-replace, pag-aayad hito na ano, kay an akon nga mga balikad nga mga propeller, parehas la nagtataod, balikad it kahimo. Ay, kada nagbubutang pa para, oro, pwede dinhi, sugad, ano, point of view. Adto man ni Jose de la Vener, Konsehal. Waray ka mamatron? Ha? Waray ka mamatron didto han, kuan, an sisiring nira Marisa, ikaw? Ha? Oo, kabungaan. In English, ha? Oh, how's your day? How's your day? Ha? Kay ano? Kanina nag-i-English ka na, okay na to. Oh, how's your day? Today is Monday. We're going to Buntay Avenue and the CARD Avenue, okay? Cool, okay, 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 okay. So, good morning. Have a nice day. God bless. Siya nga pasahero. Oo, diri siyahan. Siya nga pasahero, libre. Adi ka CARD? Wow. Ya, nag-ano ka CARD? Waray. Pamati ko na kuan ka, na-withdraw. Na-withdraw pasahe. Agoy! So, siya nga pasahero, libre. Okay? Libre niya. Pwede nagsusudoy, oh. So, ano pa it iyo ginbibiling? Ha oras nga may-ada niyo panginahanglanon, parte hin mga taburete, mga lingkuran, ha? Bamboo, ha? Adi la dinhi dapit man, kun sipit, ha? Pati gihapon duyan, ha? Sungo. Ano pa it im? Oh, napos ng landas. Oo. Ha? Nag-vlog-vlog kita. Oh, para gihapon han iyo mga kinahanglanon hin mga tuko, ha? Mga paduros. Alagad paduros. May-ada didi. An Coco Lumber, didi dapit ha Buntay. Ay, diversion road man. Oh. Ano pa it iyo ginbibiling? Pakadi na. Sapit la iton hiya, iton tinitiring nga, alagad tinitiring. Tinitiring nga CARD. An Microfinance Oriental Rural Bank. Oh. Tahala. Ayaw na, okay la. Nasikay mo. Thank you. Oh, waray sapayan. Oh, siya nga pasaheros, libre. Basta siya nga pasaheros. Papakabuylot kita. Oh. Katima, kon karuyag niyo magliaw kada gab-i, kon karuyag niyo kumanta, aada an Eatery and Video House, an Taurus. Ha? An karuyag niyo magpa-welding, karuyag niyo magpa-welding, adi kanda Mano Chito Welding Shop. Nahimo nira magkadurudilain nga gate. Bisan gihapon ito na mga steel bars para ito niyo mga bintana, pakadi la. Kanda Mano Chito Welding Shop. Nasasapit la ini han Full Sublimation didi kanda Alan Ong. O, ano pa? An La Imprenta. May-ada gihapon didi ha luyo, car wash. Anay, waray kita makapalit hin pandibato, makadto anay kita kan nanay. Are you my mother? Ano ito? Ha? Yatag ko, ano, kan WC. Aw, kan Esteban. Pamati ko naglaga ka. Kay baga may-ada ka. May-ada pa dida, baga sabaw-sabaw. Amo, adik, papaso. Amo it ginhinigop-higop. Ba? Kay iya ito na yan. Ba? Makihayop gud kita tat mga salit mga ano. O, nay, ading kuan. Ano ni? Ada ni ayon. Bato. Di bato. Pandibato. Kumusta? Waray makakanhi kakulop. Oo, kay san aga. Ak ginkinuha na ni an drone kay sinampak didto han. Maupay na la nga waray ka magkababari niya kamoy. An propeller ta kay waray pa gud kasya. Ada kay amo na ayad ko. May-ada pa suga. Suga may-ada. May kalayo. Alo, gud na, like, bla. Suga nga. Tubig. Pero nga na, kay nalakadkad naman. Nakaladkad. O, nakaladkad, oh. Kay pagbubutang ko pa, ano, sakto na ito. Kuan. Ulan. Okay na ito. Kay baga paro. Bagan di jabo. Bagan nakag-inop naman an kini, Nay. Ha? Marasa. Sabaw pa lang, ulam na. Mamay ka la iton. Marasa. Panugon. Panugon na. Iya, ano ko na la iton. Panos, iton niya na yan, iton pagtuon eh. It buhata iton. Kukuanan ko. Butang niya iton asin. Tubig. Nakalad, pakalad kiriyan iton in asin. Tubig. Kay makuan na ito siguro, may-ada na iton baga murukoy ngada. Oo. Kuanan ka. So, tikang pala kita didto kanda Nanay. Anin, adi naton mga bahay-bahay kubo. Ani, mas more pa ini kay mga rauntat kuan lugod. Baga tag-iya ini kung tagpira it mga presyo. Apay. Ano, marasa, no? Ba, timpusoy na. Oh, nabaho ka pa, ha? Baho. Bye. Tara, libot kita. May-ada nakikialayon kasi. Ay, ikaw na la. Ayaw ako kay, ano, bro. Oy. Ikaw. Ano si spaceship? Sakay, maupay nga aga. Para masurong. Oo. Kaya na, mapakiana la kay mo. Ano ini it kuan? It sugad hini, made to order. Oo. It mga sugad hini nga kuan nga balay-balay, natagpira ito? 65. 65K ini. Ano it iya hinin baga kuan dida sulod, oh? Oo. Baga amo ini, ano? Oo, sandalan, may lamesa, lababo, Oo. balde. Uy. Naka-jalousie. Akin yung ano, katapyan. Haluagay, ano? Ini yan, ano, ini, order na. Oo. Order na. Lahat to, order na, may may-ari. Para ngay man ini. Ano, dito sa Alang-alang. O, Alang-alang. Palo. Adto diya, Palo. Alang-alang. O, ano ini, may-ada la nagbubuot. O, hira la nagbubuot, ito hira order. Oo. In-order. Ta, dito imo adto. Imo pa adto. Iba na yun, yung hanggang dyan lang sa akin, yung one, two, three. Pira man it sugad hinin? 135. 135. Oo. Dalawang kwarto. Uy, duha na nga, duha na nga kwarto. Didi kan misis. May double deck sa taas. Oy. O, kan misis. Mantaat niyo sa tinago. Tuyas. Asay man load it mga panago. Pero mao pa ini, oh. Puros na in order. Oo. May mga bituan niya. Bituan. Pwede, ready na gihapon, no? May-ada na gihapon baga. Oo. Mga para kuryente. Kuryente. Oo. Amo ini an presyo hin 135. 135. May-ada pa iton tawad. Amo na ito. Ito pa. Tapos sa wedding, ito yung mga taramdan. Oo. Ito, pag natapos na yung isa ko. Awa mo ini gawas. Oo. Oo. Finish na. Wala, pero ano? Ano yung kala, ano? An ngaran hini, an Bamboo Furniture, kan Furniture? Roy Felix. Furniture. Kan Roy Felix. Adi la niyo makikita didi may Diversion Road, ha? Oh, harani la may Bulangan. Ano pa it iyo ginbibiling? Payad na kamo para makahimo gihapon bata-bata. Oo, okay mo. Pwede ni paghimo bata-bata, no? Lagat bata-bata. Oo, thank you. Okay, okay, Mano Roy. Ikaw, Mano Roy? Oo, ako. Oh, amo ni Mano Roy, baga didto, baga mga tag-iya. Oo. Kadi la niyo, ha, adton maruyagon, adto gihap didto. Atbang la ini. Adton karuyag gihapon magliyaw. Kada gab-i, may-ada didi. Sir J and Resto Bar. May-ada gihapon nira karwasan, ha? Mamay ka lang. Oo. At man dida mga, kuan, mga, para hirimuan gihap. Oo. Ay, pipinandayon na sangkay. Alakdan gihap. Man? Oo, thank you, Mano Roy. Okay, salamat din. Oo. So, nagrurumbay la hira dinhi, nagrurumbay. Bye-bye ni tag-iya. Ada to maruyagon la, no? So, sabot-sabot lang. Oh. May-ada pa ngani gihapon didto, no? Nahakuan ta na gud man adto, pero very limited la. Naha-short reels ta na adto. Pero pwede ta pa gihapon ton, pwede ta gihapon ton utrohon, ha? Utrohon ta kay baga limited adto. Matalabok kita kadali. So, amo ini liwat, may-ada liwat nira didi. Sugad hini nga balay-balay, ano, oh? Apay, ito to. May nakaturog, ah. May ungot. Oh, ay, didi. Oo, mga furniture. Apay. So, mga taburete, mga lingkuran, magkadurudilain ini. Amo na pa it iyo ginbibiling. Singadi na kamo. Pamili kamo. Ha? Okay, makadto ako. O, ito nagkakampay, ha? Magkadurudilain ini. For sale, pinto, hamba, cabinet, sala set, bed frame, tables, chairs and furnitures. Alagad malaksi magyakan ton. Bagat natrabaho Hypermart. Adto gihapon it mga sunoy. O, adi mga sunoy. O, sunoy. Tangkal hin sunoy. Ito nira mga tabla. An ira mga, tawag iton? Bintana. Portahan. O, magkadurudilain inin. Daan na inin mga ayad. Sukol na la it iyo problema. No? O. Tama. Naka-curve. Oo. Curve ito. Oo, durudilain. Magkadurudilain inin mga design. Ha? May dala an plane. Meron mga brato. Oo. Mga tagpira man sugad ini? Yung brato, tag 1.6 na to. Ang kuwan, kini siyang pinewood. Kanang ano. Kini siyang ano. 1.6. Marine, marine, oh, marine, marine. Adto gihapon didto luyo an mga bahay kubo, ha? Singadi kita an bahay kubo. Ato na aton spaceship. Nakuan ta na yung picture. Oo. So, di kita mag-aram mga presyo. Singadi na la kamo. No? Ato kay mas maupay kamo iton makita hini nga mga ira balay-balay. O, pwede na pleasingan. Pwede ni mauyab. Adi din baga ira kuan, ha? Ano ba, may da, oy. Ano ka ba dida? Na-style ka lang. May makakuan. Makakita. Oh, adi din, kadamo hini nga ira baga magkadurudilain nga bahay kubo. An mga bamboo, ha? Ato nga, pipinan nga iya dira. Oh, pangaga. Oh, haluag, diri tira yadan, no? Ala, pakadi la kamo, adi may Solano, ha? Iton kuan man? Iton landmark. Ito yung dinhi nga rotunda. Enter, enter. Enter, enter. Enter the Dragon. So, amo dinhi an kuan. Landmark hiton Tanauan. Kon tisugad ka ngadto, Dagami, Burauen. Kon tisugad ka na di, Southern Leyte. Atubangan la hiton Magpil Fuel. O, pakadi la kamo, ha. Kasyagan. Liwan, ano, amo ito nan Magpil Fuel. Adi nagsinisiringan mga furniture. Ilayon ta na la gihapon ini. Aton mga naruruyag hin mga tanom. Magkadurudilain nga mga igkakada it iyo garden. Ha? O, may-ada nira didi. Oo. So, pakadi kita sulod. Nakasulod na gihap kita hinan hadi. Pero naton video, baga diri gud klaro. Parehas sa akon, diri klaro. Ano, maupay nga aga? O, ngari, ano ay sigbin? O, mag-amo nga mga tanom. Baligya ini. Diri ini pinanahatag. Pakadi la kamo. Kon baga maruruyagon kamo mga katanuman, adi la dapit ha may Solano. O. Ano, tuba-tuba? Pwede rin. Paano, maupay nga aga? O, bibidyo la ako, ha? Oo. Damo didto, tubtubin ngadto didto, mga katanuman. Maruruyagon, pakadi la kamo, kay usahay, may-ada napakian ha aton. Hain kuno ha Tanauan iton paralitan hin mga katanuman. Adi la in dapit didi ha may Solano, tabi apoy. Adi nga hin Chinese bamboo, ano? Chinese bamboo ito. Amo iton palunayan hiton mga ibingan kuno. Dagat. Lunayan it ibingan, no? So, pakadi na la kamo, ha. Maruruyagon, mga bibiling hin mga tanom. Labi na ito nga mga bag-o nga tindog nga mga balay, nga mga bato. Sa imat nga bato. Bali, kita di maaram hiton ira gud man presyo. Pakadi na la kamo. Okay? Tumatisugad la kita ngadto. Yana, pictorial nira gido, oo, man. Man, pictorial nira yana, amo kuan, oh. Kalugkog, sige na, okay na. Libre la, libre, libre na la. Oh. Shout out kita, anay. Oh, pictorial niya didi. Ilibre ta na la iya kay talon. Para may-ada niya balon. Balik kita ngadto liwat ha syudad. Alat syudad. Total, anhi naman na la kita, no? Ay, maupay nga aga. Pasyadahon ta na la gihapon ini nga Tanauan 1 District, an Kalugkog Elementary School. O bahin ti babaga, waray pa baga makakakuan hiton kahimtang or kuan. Bisan niya kuya na palakpaka sulod. Adin sigbin. Oh. I love math, oh. Child-friendly school, eco-friendly. Oh, welcome, Kalugkog. Oo. So, amo ini yana ka haluag, very green. Mao pwede ni green ni tira kuan pa banwa, ha? Sir, makuan la ko vlog. Katapos, adi it ira stage. Malay naton, ano, pwede gihapon iti bahin, baga Maruriagon, mga alumni, pwede nira mag-donate. Oo. Oo. Ha? Ano ha, mapakiana kita. Sir, ano adto nimo ngaran, sir? Si Manuel Campipe. Oh, ano nimo kuan hadto dinhi? Sa ako nga master teacher to, dinhi ha Kalugkog Elementary School. Tapos grade 5 adviser. Ah, grade 5. Hin-o niyo dinhi kuan principal? Ano head? An amo niya na school head, hi Ma'am Glyza Corolio. Dati to tikang ha Sakmi, kay an amon dati, Ma'am Anacita Basian, adto na niya na ha Muhon Elementary School. So baga, ini nga amon stage yana, aada gud hin under, nanginginahanglan gud. Baga donasyon, siring na la. Donasyon, baga maluluy-on. May mga bulawanon kasing-kasing para baga ma-realize ini. Oo, ngatanan puros mga bulawanon. At malay naton la, ano. Amo. Oo, labi na mga siring pa may-ada-ada. Ano ini ra yana? Yana, tungod nga tikara na graduation, baga pictorial ini. Ah, hiton pictorial. Kinder. Oo. Ma-moving up ngan hiton grade 6 liwat nga baga ma-grade 7 na hira. Ah, okay, okay. Sige, sir, thank you so much. Okay, damo salamat. Salamat, oo. Oo, mamay nakakuan kita gihapon, ano. So, moving up, mga kinder. Ikaw, Tonyo, san-o ka ma-move on? Oh, alagad ma-move on. Bahala, ano man, makisugad kita liwat. Oo, ha? Amo la ini it istoryahon yana. Mga adlaw. Buwas liwat. Ini an iyo ubos nga sangkay. Sangkay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mamuha. Chup chup. Oh, ha? Ano dida? Oo. Ano iton?